Ai, kaki den. Ini jalan kita, kita lalui bersama. Jangan kau ragu, langkahkan kakimu. Iyolah. Ma dek aran ni ko? Karajo tak ado. Tak panik, tak manumpuk. Hei, ngojek ndak lo, ndak tangkok lo. Ma dek aran gadang kali ko. Ni tak ado ni, tak lah ado. Kok tak ado ni tu? Jalan. Deh, kaki den. Nah, lagi alui kuah. Biang ya, beli. Balak. Ya, deh. Kaki den. Dagang ah. Kami salah mau deko tadi. Jadi disapunyo ah. Imbau-imbau ya, Den. Giliang lah bagai. Oh, kito nak giliang ko ah. Barang usul bana mah. Dulu, dulu, dulu. Dah, main imbau tasungku dulu bagai. Ah, salah dia tau. Ah, kau main imbau, Den. Yo, tapi wak lah lamo nak sobok mah. Wajar lah kau ah. Nah, durian, durian. Ah, kau main imbau, Den, kau pai karajo ah. Kama ajo ni? Karajo kateh tu ah, ado proyek, sen ritek ah, dipanggia dek bos mendadak. Main imbau, Den. Wak lah lamo nak basuo tu, disapo tadi. Kau kaki baca dah kau pai karajo ah. Ah, karajo tu gadang proyek. Proyek gadang. Ah, satu ado. Ah, satu kaki sakik ah. Manolong kawan awak bacaro dah. Tu durian kini. Ah, cegak ah. Sakik, sakik, sakik kaki. Ko utang banyak sudah tinggang awak caro tu. Eh, ka pai karajo. Bisa tegak mah, cubo tegak lo. Kalau itu tengok bisa tu. An, yo sabarek dan yo nak sanang, sanang. Ah, lai sategak. Lai sategak mah, lai kuek, bos, sia ndak kuek. Eh, so nak pai karajo. Oh, pai karajo, mama karajo indak. Eh, ndak milih karajo. Oh, ndak. Ndak milih karajo, gai. Oh, laki-laki mah, biar dorong dulu ah. Iyo, pai langsuang ah. Iyo, pai langsuang, biar dorong. Bos menunggu dari tadi ya. Kadang kurang dia ya. Banyak dia mah. Alah, bos, satu. Ah. Ado namo Honda, Liak? Baliak ni pandai namo Honda tu mah. Hei, nak kau bunuah saya. Tadi dalam kawan, aku salah itu. Lah, lah, lah. Kau karajo ko satu, masih pitih ko satu. Bisa lagi mengkol, pengkolan. Pengkolan. Macam-macam. Nah. Sampai. Kaki ni nah, petang tu. Alah, alah, alah. Eh, karajo. Ai, kau mau jiwa lah. Eh, dak, dak, kau badak-badak lah kau. Ah, kau laki-laki bana lah kau. Nah, iko proyek, proyek pasti. Wah, lah kau. Orang datang, bakulik. Bakulik. Nah, ha, pulang liak mana? Ah, lo, tong, ya. Ah, lo. Oke. Asa ka mantak, mak tu bareh Honda dah. Deh, deh, Mak, tu dah. Sampai ujung, Mak. Tu, Mak. Aduh, Mak. Tu, Mak, tu. Ah, pindah lu. Pindah lu. Apa lu? Nah. Woi, bala lamo bana di bawah, Mak. Tu sia tu nan bawa kini ko? Ah, iko je, Tuan. Gali lah ko, dalam lubang nan gali ah, lamo bana di bawah. Belok. Ingak-ingak deh. Ada. Yup. Sorry, talambek lah. Aku talambek, Dik. Lah lamo, lambek salasai dah nak gali dah lubang. Iko dah. Kawan tak karajo lah. Yo, nak sampai karajo dah. Ah, yo nak mangarati wak caro dah. Lansuang lah ka mandor, mandor rumah di bawah tu dah. Di ma rumah mandor dah? Tu dah di bawah tu dah. Oke, ma dah? Tu dah di bawah tu dah. Mandor pamerang. Bagak rumah, ma. Awak mancari pitih nak cari lawan tu. Kareh se bacalian. Di ma, ma, ma? Tu dah, di bawah tu dah. Tu, Bang, kami tu kan tu dah, Bang. Ah, nah, wah, dah lansuang tu dah ka mandor tu dah. Ni kini dah karajo surang. Dah, karajo surang dah. Bah. Ayo lah, udah cari mandor ka bawah tu dah. Utang lah, salilit pinggang lah sampai ka ini utang. Nah, lai ya. Lai mana yang mau apa? Utang aja, ya. Ah, kalau itu nak tahu harus dah. Lansuang tu dah nanyo mandor dah. Jangan surang ko lah. Yo, banyak lah, Wak. Dah, surang kawanan pula dah. Sudah, lebih dah. Ah, awak lah. Oi! Oi! Yo, sabana ingak. Rumah mandor tu ah, jalan tu ah. Memang ah, jalan tu. Jalan baru. Iyo, rumah bos. Ah, letih dah. Pikul lu, ah. Dah karajo tu. Ui, ui. Tuh, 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 tuh. Ah. Dari ateh ni turun, sakik pinggang, mah jauah, mah lai. Jalan. Ini di bawah tu, cik, tadi. Nah, dah, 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 dah. Ah, jauah je, Bang. Ado ni dah ujan tibo deh, kok. Kok besar lah, tinggal lo karajo, ah. Lah salasai nyo, kok. Salah yang jadi, kok. Kita tahu lah, orang tahu. Ya, tahu. Oh, lari, ang! Ado tando, ang! Bala paja ko mah. Nak sia paja ko? Sakik pinggang ni. Sakik ni. Gilo kadang lauak ni. Makan ni agiah dah, Mak. Kadang lauak paus lagi makan ni. Ah. Lah itu tingga dah, habih kini goreng. Mancik kuciang satu lo kan makan. Tunggu apo lo dah. Kadang-kadang. Oh, iya. Eh, iyo bana raso dari ma, raso dari Panorama raso. Ma, apo ma mandor ma? Ma mandor eh? Iko rumah aja tadi ya. Dia Honda tu. Ma mandor eh? Ah, tu mandor ya. Ma. Iyo, ma. Ma. Dor! Sajak bilo lo namo den mandor? Jaleh lagi namo den mandor. Mandor tu paja ko. Ah. Mandor, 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 mandor. Ye, dapek juo karajo ni, urang ka sanang ati. Jauah dari Padang ka Solok ni karajo. Ah, mandor. Mandor. Sia mandor? Nek, iko mandor. Nak mandor. Sajak bilo namo ambo bandor, mandor. Yang punyo apo? Ampek ari, ampek malam urang gaek mikia namo den mandor, namo den. Namo den Aci Tian. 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 Tu siapo yang mandor yang punyo proyek ateh tadi tu? Mandor. Yo. Tujuan manga cari mandor? Cari mandor. Cari mandor. Kawan karajo. Ka karajo. Oh, ka karajo. Mandor. Oh, yang proyek di apo tadi tu? Iyo, tapi jalan di baru, baru. Baru tu? Yo. Ado nampak urang maagiah makan lauk situ tu tadi. Ado yang baju alang-alang. Maagiah makan lauk. Yo, baju alang-alang. Nampak lah. Nampak je dah. Ah, itu urang tu, baju alang-alang. Yang ma? Lain Pak Ripinyo duduak situ dia. Sinan tu, eh. Yo. Ah, tu turuik inyo nak awak mandor, awak lupo inyo. Ah. Wah, macam mano mandor? Mandor urang ciek deh, urang baju itam je. Iyo. Ah, itu salah itu mah, salah. Nah. Oh, baju balang-balang, balang-balang, baju balang-balang. Tu dah, Mas, ko. Ambo mangko kolam lauk lo. Nyo tu kolam tu sinan tu. Tukang apo? Tukang isi lauk. Ah, iyo. Berarti yang tadi tu tukang proyek. Ah, tukang proyek tadi, iyo. Berarti mandor ko apo yo, urang kayo? Banyak lah, apo yo, banyak lah, anu, wah. Yalah, apo-apo. Ah. Yang kami jadi lo. Ni jadi kabar dulu lo. Ah, wak tunjuakan cak nah. Ah, napa dah? Ah, yalah. Tunjuakanlah, ah, tunjuakanlah. Kalau urang siko kan. Nak sia paja tadi tu? Rumah den arah mah. Penasaran den dek paja kamarin turuk entah lu. Honda yang antak tadi nak. Oh, iyo, mah. Oh, mah. Mah, paja nak punyo Honda ko? Honda ko? Yo. Paja. Kota ado ko lah karajo kini ko. Karajo. Tak tahu lagi, lah. Hah? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dunsanak sadonyo, terima kasih banyak alah nonton channel YouTube MTC Pauh dengan pemain-pemain kito, Heru Saluik, Mandor, Rozi Ampulu, si Tio Wan, dan Rian Kaliang. Dukuang taruih sanak channel ambo ko, channel kami ko sasamo. Dukuang taruih supayo kami semangat mambuek konten-konten yang lucu, lebih gokil, lebih, lebih, lebih lah. Dukuang taruih sanak, jangan lupo subscribe, subscribe sanak, like, komen yo sanak. Apo yang perlu ah? MTC Pauh.